Dostranîyo, gunekana çêneke. Wastê xwe dostranîyo, gunekana veyneke. Oy Fadikê, Fadikê, ewro bîya veyvikê. Oy Fadikê, Fadikê, ewro bîya veyvikê. Wastê xwe dostranîyo, gunekana çêneke. Wastê xwe dostranîyo. Weş bî, Allah razî bo Hecî, weş bî. Çi esto, çi şino? Ula weşîya çi da xam çina, ma enî şon tikî pîran gurê ma esto. Yado! Bê lez ma ere kewt, ma şon pîran enî. Mala! Acele şima çi yo? Şima kura şonî? Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hacı. Ti se kenî? Allah razî bo. Ti weş î? Ma se kenî? Baş î. Gedê medê weş î? Allah razî bo. Acele şima çi yo? Şima kura şonî? Wellahî ma şonî gedî berim mekteb. Hadi oxir bo. Ha, Allah razî bo Hacı. Çima de mi se. Hadi xatir bi tu. Oxir bo. Hadi. Yo mi teyar de tu qeyd kena. Eger ti yo xeta bikî, ez tu direkt derbek bena. Tamam? Bêrî. Girina ti Yado. Se kerdo? Nengê yo malim çinayo, îda yo telebeyro. Yado, ma to dest kura şêrî? Ela ma. Inî hîrê serî yo ti ota yî. Yo roj zî bî derd nêvêreto. Ti dan malimon ro, ti dan telebon ro, ti nengan jin çinenî, hînî bes o, bes o. Şo. Jê bigir ber. Ber teber. Senî ma lazim nî. Yado, mi to ra va xeta meke. Xeta ti bike, to ben derbeke. Namussuz, yaramaz. To ta embazanê xo danê pêro, ti maliman danê pêro, ti gedan danê pêro. Ti ra va bike, to ben derbeke. Namussuz. Ina ra peynî ya. Ti rayna xeta bikî, ez to werî niken. se kenî? Wela o ta zaf kar çin o, ma xwu rê sağ sol de uğraşmış benî. Ti çirê ame ta? Ti çirê ame Derbek? Wela mi zî yo malim kut. Mekteb Sînay, pî mi zî mi ard wîta. Ti zanî o ta mekteb wende zaf zor o. Ez zonim, mi zî va ez pî xwu rê bar nêbi. Xwu rê ta yo îş temîz veyni. Xwu rê bixebitî. Ti wazenî se, o ta yo birayê mi esto, qal de xefteno. Ti wazenî se ma şêrî jê het, ma to rê yo îş veynî. Ma şêrî zaf weş beno. Tamam, ti siba bê ewta, ma şêrî. Tamam beno, ma siba şêrî. Biro ti senîn o? Baş, baş, baş bo. Xeyr olsun. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, arkadaş. Xeyr amey. Xeyr mîyan. Senîn şima? Selamun aleyküm. Merhaba, şima xeyr amey. Xeyr mîyan. Senîn? Tamam, hoş, hoş. Mehmet Ali, otur, işte otur. Ya dur. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şima xeyr amey tekrar. Ya seke, baş, çaz, çi, çi. Şima çi wenî? Ez, tamam, ben Mehmet Ali, kulabiş mi kerd? Şima çi wenî? Kola. Ne, Türk kola wenî. Çay ya, daha kola ver. Az. Xeyr ya, to me Diyarbekir. Ula, bo ma ardîta. Ma kurutan, îsa wanenî. Em îsa wanenî, ba gure, lekes bi. An xo wanenî, an xo kar bikin. Ha, peytim okul wanenî kar. An xo mekteb wanenî. Em şuxul, şuxul ya. Ama bu diyor cad mı ne ya? Ama mecbur ma sek yanka. Sek. Do çî van, zonî sek ma van. Abi kî. Yo, rast van ne? Bu çira? Ay, rast. Zay rast van ne? Diksa. Ti mekteb xo wenî, pey îdare xo spor falan kenî. Yanî yok. İş, iş kim yapıyor? Çi kirey? Ay gura, siba bê ota, ez şima na ra. Ez şima na ra. Siba bê ota, ez şima na ra. Şima ay ra fikse, şima fewqala mekteb. Ma siba kê bêrî? Ey siba, telefon aka şima. Şima ra zêde ya, şima ra nene. Vay, mede şima ra seno? Çanta de. Çanta. Ay, çanta. Ay, çanta de. Ha, sarışma. Ay, serê aşm yeno temaş soten. Jê taxîbî. Piro, çanta. Götüre bî, şima mekteb hone terk demî, pê îdare uskê. Tamam? Şima şinî gure bikî. Okey. E, tamam. O bu mêrde şima na, serê aşman, baş, taxîbî, to çanta götüre bî. To. Bak öyle. To gure îdare uskê. Hasan, amede ken. Tamam. Ez halo ma verî şunu. Ti peynîya mêrdek dibê. Tamam. Mêrdek şî. O peynîya acı da yok. Bu zerre şî. Ez o alo peynîya tuşenî. Kebe. Acıdan buna, sonra alo bırakma. Biz param gün. Şun dev. Ez o rahatsız ma peynî yenî. Tamam. Ama mêrdek omey. Tamam. Ez o weş. O, bak, bak, bak. Alo bırakma, mêrdek omey. Tamam. Ez o alo peynî şunu. Peynî alo de. Ama weş. Ben. Tamam, kaptan, sen devam et. Nereden geldin, nereye gidiyorsun? İstasyondan geldim, eve gidiyorum. İstasyonda ne yapıyordun? Çay bahçesinde dinlenmek için oturmuştum. Alın götürün. Vaj min çi ecele û tu şûn? Haydi acele et. Ewlad min çita şûn, çina kura yenî? Bawo, ma bê emtê xwu ra yew sek tu yew mêrdek kişt, ez in para girot, ez amey. Kom kişt? Yado. Ma mêrdek ra para waşt, mêrdek nêda, Yado da piro jê kişt. Yado kom ino, kom, laj kom yo? Laj Melay Heso. Laj şima eno ke şima perey rê zî got, ma hîna ay de ma şêrên, ma şêr cendirme yenî, ma hîn wa şêr hêgan de xwu, ma şêr yo xwu bilêmnî. Ma şêrî baba. Ma şêrî weno, şima na ke ma wa şêr tebey. Eylem bî, xeber şima esta? Suk de yo dewij ma yo merdim kişto. Allah Allah. Allah Allah. Laj ma laj. Allah Allah. Laj ma laj. Ha. Ê kase. Dewijan ma suk de yo merdim kişto. Xebera tu esta tu van? Gerê ma amo xeberê ci est. Xeber. Oğlum nerede? Kim lacim? Alo. Ez nêzana. Hocam nerede? Ez nêzana. Ti nêzanî? Biz seni biliyoruz yerini. Alın bunu götürün. Ay bako, ay dayê, me veriyo, ay dayê. Selam Asiye Hanım. Oğlum nerede? Bilmiyorum. Ez nêzana. Selam aleyküm. Ez nêzana. Me veriyo, ez nêzana. Vereceksin. Vereceksin. Ya ez bizana rayna raya nînen hepis. Hinî ceza vî mi rê heram. Ez in 50 ser biqedîm. Hîn haya. He, mehê. Nika ma no, ma kê hel kenî, no, no. Hin yemek meselesi ma kê hel kenî? Nêzan. Telefon edin. No, no, nêbeno. Ma geç nêdûta. Ceza vî, yanî ma çürütmüş kerî, poz ma tê sipî. No, no, nêbeno. Ya, ti zî keyfê xo, ti şinav çekmiş kir. La ma se kî? Ma de hakan borî. Ma de wenî. Ha. Ma de wenî. Bê 50 serrî ke qedîno, ax ulan ax, 50 serrî. Nika gelê mi bê 50 serre. Nika şir ke, biraz gere xo nêseresna. Awa nêbeno. Ela ma vê. Ela ma rê yo ber xeyran ko. Înşallah, înşallah. Yo, ha vejnî. Ela kê vejîno? Ha, ela ma rê nêbî ma perê. Perê ha tê heme ca beton, heme ca çîyo. Ma yo qey nê vejnî. Eke heme ca de ma teqal vegî. Alo, birayê mi, ti kê bê îta roşena. Alo, birayê mi, ma nîşnê eno ota veynî. Homay ma rê zî yo bara keno. Ma boyê Homay vindî se, belkî ma ota vejîyenî. Ey, ma se kî? Ma biramî. Ma biramî? E, ma biramî. Tamam. No, nêbeno. Hadi biraz başla hamam. Selam kuşu. Tamam, Allahu Ekber. 20 deqa ma esta. Teref kuşu beş teber. Vejî. Oh, ma çend rahat bîyo, ma to sero. Maşallah. Allah sağ olun. Vallahi. Alo. Birayê mi. Ma şê kîye ka. Eka to kura? Dew de. Kom de? Amnî, Amnî. Dew Amnî. E, tamam, ma şêrî, ma ota, înşo ma ota çî bikî? Ma ota kuşta kî? He. Ma nima şêrî. Ay kam o, zayê ma? Hocam nerede? Hocam nerede? Çi şo nêvîneno? Mêrê ma sira kura şî? Şima vese? Ne diyorum ka? Kim diyor? Ay kam o? Götürün, götürün. Ey sen diyorum ka? Sen diyor, sen diyor. Çık oradan. Şişe, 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 Baba, kura beni. Sen diyorum ka? He? Çık, çık buradan. Ay kam o? Ay kam o? Oo, mi kure benî, ay, na ke, mi kure benî. Hocam nerede? Ay, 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 hoca bilmiyor. Ay, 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 bütün. Ay, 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 ay. Ya kabul etme. Qey şima kura amêne, çi hal şima o? Banena rep rute se bîyo, çi qewmîyawo? Hem çi hal şima o? Bîr zere, bîr zere. Yado, birayê, bon Qelbîn awa ra yo. Kure Qelbîn? Awa ra, ti nêvênenî. Ha bon? Ha, mi dî. Asya. Güzel. Bir iki gün kalsak güzel. Ha, iki gün içinde Abdülkadir'i yakalarız orada. Yakalarız. Burada bir iki gün kalalım. Evet. Onları herhalde gelirse yakalarız burada. Olur. Evet. Asker, asker. İstersen biraz köye gidelim. Muhtar gidelim, muhtar bakın yerlerini bilmiyorum. Köyün için gezeriz. Muhtar uğrarız. Olur, gidelim. Camiye gideriz. Orada bakarız. Alo, birayê mi, misafir ma esto. Komo? Ma nêzo, bidin abi. Yado. Ha, cendirme şî, mi şima nêverdo ha. Vay dewij razî, ma non ardo. Ya da birayim, in çi yo? In kam o? Waşta min o. Ala bide ma bonî. Zaf rind a. E, e. Tamam, gidelim. Sakın ölme. Asker, buraya bir dur. Atın bu şerefsizi içeriye. Otur burada. Söyle bakalım, bunu nerede? Ya, kilo, ya, başı, alın. Ama nama şehvet kuruşu. Kim o Allah aşkına yardım etti? Ya, haber bir şey yapıyorum. Türkiye diyor bunu. Konuşacaksın, beyefendi, konuşacaksın. Ondan sonra kalkmışsın. Senin sözün bak, konuşacaksın sanıyorum. Ya ben niye böyle? Nasıl? Sağ ol, ya, böyle. Kim başlıyor bunları? Haber bir şey var. Alo, Ahmet şu. aw biyar. Nê, şima se kenî, baş î? Baş xalo, ma se ke. Tanî embazî tebera geyrenî, şima wazenî, yona veynî. He xalo, ma veynî. Ma yonî veynî. Ay zaman şewna ê yenî, şima ez bîr yonon veyn, hinî têrê qal bikî. Tamam, ma bêrî. Mehme, ma o tera şêrî, ay ko ra ma na wa vejî. Yado. Yado. Îbrahîm, se kenî? Peki va Îbrahîm, haber tu baw dayê esto? E. Se bî? Ame keye, were de. Ame keye? E. Baş, baş. Ay, hanî ki ame, misaadê şima esta, şêr bîya. Tamam xalo. Süper. Buyurun, bir. Şima se kenî? Xêr amey. Xêr mend. Xêr amey. Xêr mend. Xêr amey. Xêr amey. Xêr amey. Rahat roşin. Şima çi rê amey koy ra? Bes ma de o merdim kuşê, ma de rame ome ko. Ê şima? Ê ma de sîyasî yo. Şima wazenî se ma tikê bigêrî. Alo. Ma şon hêgayî se? Ma şon zirfo veynenî. He, îdare wella. Îdare wella. Kullanmış kenî. Kullanmış kenî. He. Baş o de. Az yew ristê gedan vejîno. Se kenî? Weş î? Baş, wella. Durum senîn o? Baş, şükür. Rahat o. Baş. Selamun aleyküm xalo. Aleyküm selam, Yado. Xêr amey. Xêr mîyan. Senîn î, baş î, Yado? Baş. Rahat î? Ma rahat, baş. Hadi key can dêm doyurî? Dêmê jê edeme. Ez êga jê pere erdeme, dêmê jê edeme to. E, tamam, to se sıkıntı çin o. Tamam. Te bê roşî, ma yo çay borî. Bê roş bê. Bê roş ota. Name. Ya. Ma ko ra şonî, ay ko ra Ma ay ko ra şêr se, belka bir ma vênîya ma, ma yona. Ma bin ra şonî. Ya ma bin ra şêr ma nêvênenî. Ma nêvênenî, hema ma jî vênê, ma cor jîn dî, ma şinî jîn ronî. Ya ma jîn ro şînî. Ha, ha. Ma ana wa yo taqîb bikî. O, Yado, Yado, şima xêr amey. Mehmet, Yado ame, Yado, Yado. Ha, ha, ha. Ama şima xêr amey, embazî. Xêr bî amca. Çima se, çima se? Şima se kenî? Weş bî, Allah razî bî, şima wirdî tenê? Ha, wirdî tenê. Çima se, çima se, ay embaz ma kur bî kure dî. Kom de? Ay Elî, Welî, ay Ulan, Hemo. Ma dizon, ma dizon. Ma dizon nîdî. Bir, bir, bir. Bir, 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 şima bekley. Şima, şima xeyr amey. Şima kure yenî, kure şon Yado? Ma Zeytan cêr ma şon Mektub. Qey were kom esto? Mêrdim were estî, embaz were estî? Mêrdim embaz çin ma wira gelmiş. He. Şima, yanî, yo ame venya şima, mêrdimê dost most ame şima? Nê? Yo nîyame, he? Maşallah. Ma zî wila ena, eno hemo rêz ma oy tebî, ma vindetî, vindetî, ma ray dî şima uta ra amey. Alo. Hadi abi, meşhur kalbi. Dayê, ma tikê no bere. Ma vêşonî. Vat ma çin o ma şonî. Ben ma şêrê. Ay embaz wa nêrê benê ma. Yoksa ma yona kişenî ha. Allah ha. Ama şey. Zafer Emo. Hadi ma wita yewna axtêrî. Ez şina zeydan. Ma şonê qelbî. Oxir bi. Oxir bi. Embaz wa nêrê benê ma. Yoksa ma yona kişenî ha. Allah ha. Ama şey. Zafer Emo. Seke, baş. Baş, baş, baş. Çi esto, çi çin o? Baş o, ma se kenî? O baş, ma se kenî ma. Kêney ma senîn o, şima gêrenî yo, şima nêvêneno? Nê, ma çend on vîrên ma on peysen baş o. Şima serbest gêrenî yanî? Nê, ma xo nimnenî. Şima xo nimnenî? Ya, ma se. Hecî, xeber ame, ma to şiyo rehmet. Zilfo. Di heb xortî amey kê Mihoy. Tu şikayet şîn bike. Amey ningan to ver. Allah belay to nişo, şikayet şîn bike. Ay di merdimî ha kê Mihoy de. Arkadaşlar, aradığımız kişiler, şahıslar Kulbi köyündeymiş. İstihbarat aldığımıza göre iki tane sivil arkadaşları gönderin, bunları alsınlar. Kalkın gidelim, sivil arkadaşların yanına, polisleri gönderin. Şo, rehet rehet bon bê, telaş meke. Ma şo. Baş asker. Kontrol yapacağız misafirlerinize. İyi akşamlar gençler. İyi akşamlar. Kimlik kontrolü yapacağım. Beyler, kimlik kontrolü. Buyur. Buyurun. Adi adam, verdiğiniz istihbarat yanlış değil. Aradığımız şahıslar değilmişler bunlar. Ay kimliğin için sahte o. Paşin rayna böyle. Kimlikleri mi sahte? Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar gidip kimlikleri sahteymiş, onları alacağız tekrar. Sen kimsin konuşmuyorsun ha? Sen kimsin? Konuş. Konuş diyorum. Konuş. Konuş. Bunun kimseye faydası olmaz, konuş. Ne kadar seri bize her şeyi anlatırsan çekeceğin acı o kadar acı. Tamam. Hadi konuş! Kimsin? He? Konuş! Elewî, şima ben se biyo? Oğlum nere? Bilmiyorum. Reyna bonci. Ma reyna bonci. La mi va nêzon.